Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini nili nali tumhan lake isi video nang wan pitulo nili pini aling trick ko nang pantu po. Aprang stami nili selmani F putak nili yang tan pon iglo pini thos stami nili aling trick nang baklang mun po lake nili long nali tum distributor lo nili long na contacting no nali tum se distributor long pan nang join di literally nang ji pote ni phan contacting no nili nali tum nang pi pon po pini ke video bang ke la hello nili details nang than ik pon po nali tum phan ladak ni tum kulat lo la pen nili tum office lo distribution center lo ladak ni tum nang muri ik pen nili tum ason ke long pon ik ji la pen claim pon long ji la ke nili kladak pen nang pachini pon po na ke pan card new pan card apen correction lapen lost pan card nai dum si pan kai hu chipang bo chok polo tangte nai tum soma to meji lapen Aadhaar correction lake name date of birth address hai hui change longji nai tum jongsi kamane change do polo tangte nilphan nang konte ngino lapen adun du tulang LIC payment nai tum branch jongsi Halloween polo tangte nili tum long dak na humri ik pen nili tum long branch long damsel ong pate nili tum long pen sitami pi ik me payment nili tum kan nang pg payment pi ik long ig la pen adun du thulang State Bank of India nali tum account opening sitami nali tum pen dak men long pong ji money withdraw money deposit fixed deposit la pen recurring deposit nali tum insurance la pen kaprek ATM ai hu istami nali tum server dak pen long pon ji la pen adun da thalang Bank of Baroda nali tum se ATM pin chiteng dat la pen new ATM pin nali tum by post pen aile do pultang te nili tum long pen nali tum branch without budget la pen ATM long dam de pin pen nili tum long pen by tip unji la pen withdraw ai hu istami ajat ATM istami nili tum long accept la pen adun thalang la ke new voter ID card lapen correction lapen transfer lapen PVC card nang ji pulutang te nilphan nang kong te igno nili sodak pen nang polong pi ji fit ji lapen adung do tholang mobile software nali tuma phone si hang rat pulutang te software mari te meg ji lapen nali tum jong si komane bang phuyong si nali password nang lar pi pha ba nangli password nangli chiteng ne dat pulutang te nali tum long password ke kengpui ke nang sop lasi nili phanang kong ting non nili software nang lar pipo lapen adun du thulang mobile recharge lapen DTH recharge lapen APDCL payment ai hu stame ladak pen nili tum long pen nali tum pi pon long ji lapen nili aprang si wala sel money F pua video nili somar pondo nali tum lang buleten nili distribution long pi po nali tum lang itame nangli tum research pen hemtol lun pen nangli tum 1030 rupees per day income long ji nangli tum ko anma lake nangli tum sell aling lo nangli tum se 1000 to 1000 bote nangli tum 1030 rupees nangli tum sell mali long pen long pun exam nangli tum lang bote nili abbe description nili pay vek lo la pen nangli tum se retired RD nangji pulo tangte retired RD same nili nangli tum han nang pi pon po free pen pen adun do thulang la pen adun ke finance aputhak finance lake nangli tum yong si chunam idet ba pen aso tangka pani kadure dokok polo tangte nali tum mobile ke kar ke NG ke nang so tangka ang si li re avi polo tangte koson sili tum nampo si ili tum finance tami enang kok lake nili tum long nang humri no nili tum finance nang NP po lake documents ahin mangke mochi thano nang nili non mangke video dingret po lasi nili nang than po idat po product long ji lake mobile lapen laptop lapen kapre khitami do nili phanang kok te no nili tum phan details nang thani pon po lapen adun do thulang like four wheeler nel tum se four wheeler finance NG pulutangte nililong nang contact no lapen down payment lapen EMI kon si wangji manili details nang thampo ikon po lapen within 5 days ang bong penili so four wheeler nili nali tum han nang deliver un lasi adun do thulang video lake sorry nili kaning jila bugali adun thu lake nali tum yong si kuna ni pen jong si nali tum gari installment and ba kapre bandhan hala or north east high hui la pen kapre trek dun stamin nali tum ki PG do la pen nali tum asar yung wang wede la pen nali tum chi thaun dam un ediat polutang te lake nili tum long pen asta war long ponik ji nali tum si dam e ajat je polute nili tum long wang pen nili tum long si tame payment pi
pi igunji ayat gari punoi ba microfinance hai hoise tami nalitum pi ponlongji dak nilitum long pen nang humri ignot nilit pura details nang thanik po anate nalitum tami chini nang kokji athe koson ma gupu pensi dak EMI ki pi a pini lason detail chini nang koi matidi asi nili nalitum han details nang thanoi po nilip han nang contact no lapen adun du thulang nalitum jongsi kulat su du lapen nalitum nang business pabarhi ponji pulotangte lake nili ATM device nilitum long do nalitum customer long pen nalitum tangka withdraw wang pulo nalitum tangka withdraw pidulong po customer pen tami asap sup enong po lapen company pen tami nalitum asap sup bilong po lapen 1000 long pen nalitum 30 rupees ba 40 rupees on nalitum income wang jui nilitum long pen nalitum laso device yong si nangji pulo dangte device tami endpoint tami lake spice money nilitum distributor lo nilitum nang contact pen nili ID password nang pek po lapen device tami nilitum pen long pek po total cost lake mo chithano nang nili phanang contact no nili details nang than ik po lapen adun do thurang laben adun thuke la kenani chum emergency loan nani tum amount ke long e tami nani tum jong si dorkar so dak nani tum tangka long thaya we pulu tangte nili lon nong homre ignor nili finance nang pidun po la ke long e 2000 3000 la ke nani tum civil score pen depend po athe nani tum urgent ke longi phan la ke nani tum jong si non mat apply lo te non mat urgent long lo ajat la si nili long nang homre ignor nani tum si urgent tangka nang ji pulu tangte nili nang help dun ipo lapen adun do thulang la ke Fino Payment Bank CSP nal tumjong si labangso bank CSP nangji pulong te nilpan nang contact do nili nal tumpan CSP ID lapen password nang pik po nal tum ladak lom ke ilitum karbiang long ke hauro gharan cholang edo lapen ilitum dak lom hauro ghat bank park ilitum karbiang long stami avilang lapen nal tumjong si CSP ID nangji pulutan dia nili phanang contact no lapen nali tum thang tension ave nili nali tum nang help dun bomji athe nili distributor lo nali tum phan mission pen service nang pibong po nang help pom po lapen adun du thulang lapen adun thula ke caste certificate jong si nali tum non pun tak bonai nilang pulutang te sumar milang pulutang te nili phanang contact no nili within 3 days ang bong pen nili nang sumar pidon igji lake la akadu we phan kali nili tum nili rong lake bokajan ahin an joji nali tum si komania bang phu bang phi jong si bokajan ang bong pen nali tum caste certificate ST SC lapen kapre ke taminali tum sumar bilang nilang pulutang te nili phanam contact no nili details alam nang thanik panpo SD lapen SC lapen kapre tum sitame office bang kapre nili nali tum ban details nang thanji lake nili phanam contact te nili details alam nang thandi longji lapen du tulang flight booking hotel booking lake Guwahati an choji lapen kapre an ke nili tum cover e flight booking pen hotel booking mangke nili tum Guwahati an veji Guwahati to Bokajan to Jorhat lapuan joji nili tum anbai cover e lasi nili tum details lam mang chini ji pulu dangte description nang pilo nali tum dak pen nang contact tami lapen adun du thulang nona bang ke chithan polo nang ID lapen password ang bong copy ID si nangji manali tum nili nang than ponik ponpo nali tum labangso alis long nili tum chung wai not ID password avelang pulu dangte nili phanang contact po ino lake ID password lake nali tum jong si kulat do pulu dangte nali tum mithang pan card hu chubona ji pulu dangte nili ID password nang pipo nali tum 100 rupees payment pen nang tum pan card sumar people long ji lapen adun du thola ge spice money nili pen nali tum manang thani bom spice money nali si nali tum ID password avelang pulu dangte nili long ID password do nali tum han nang ji pulu dangte nili ID password nang pik po nali tum income aphan lo lapen adun du tholang lake recharge app sell money nili nali tum aprang video tami bonda pon lo sell money app nali tum 1000 ben 30 rupees long ji lapen nali tum kapre lo recharge app do phone pay google pay lapen phone paytm lai hoi pen nali tum recharge sablo bute hola da kelen tum commission long le nali tum account senji statement bang do po lapen commission staminong le nili nangli sell money pen thablo bute nali tum 1030 rupees bang ke long ikpon po lasi nili earning trick si nang than pon bom lo lasi nali tum ni video se lang bom lo lapen subscribe lang bute subscribe thale pen bell button stame very vek thane di aprang copy mal nili earning trick nang than pon bom po nili notification bell vek tha lapen nili video upload lo pulo te nali tum long notification bang po lasi nona si ID password la ke nang thani pon po
adun tu password lage fino payment bank nal tumnong si labang so bank CSP nang ji pulot nili fanang contact no mu pen dan than bom lo ruili tholo nili channel subscribe kre lang bot subscribe thala pen bell button stami beru wek tha tang te video pinia video la pen lo kardom. So I let you go.